Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita coba unboxing tanah kasur ya dari Indonesia. Murah meriah. Benar. Lumayan. Simple. Manfaat dan enak gunakan surmon ya, namanya ini Crimean Tatar. Iya, paketnya simple. Ini katanya dari kayaknya resin ini 50 lbs. Ini 28 inci. Tanpa ini ya, tanpa string bridge. Coba string Bismillah. Modelnya LBS. Crimean Tatar. Tanpa string bridge dan bisa kuat. Bismillah. Murah meriah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.